Аша ладугӀу Маршонан подкасте. ГӀазза декъе орца хьажорах Нохчийчохь дӀахьедар, ГӀиргӀазойчоьнан кхело нохчийн жима стаг Мовлаев Мансур пачхьалкхера араваккха сацам бар, камерашна хьалха нохчийн спортхойн юьхь яхар. Цунах, кхидолчух довзуьйтур ду Маршо радион 38-чу подкастехь. Дайначу кӀиранан коьртачу хиламех дуьйцур ду шуна ас, Хамзаев Курбан. Маршалла ду шуьга. Нохчийчоьнан а, Дагестанан а Ӏедалхоша дӀахаийтина, ГӀазза секторера ца бевллачу денна арабуьйлу нах тӀеэца регионаш кийча хиларх. Хаамашкахь Палестинера мухӀажарш олу царах. Нохчийчохь дӀахьедина, 250 стаг дӀатарван йиш ю шайн аьлла. Дагестанехь 200 стаг. Хьалхара 50 стагах лаьтташ йолу тоба кху кӀирнахь ларъеш ю. Нохчийчохь кечамаш бу беш цигара Оьрсийчоьнан бахархой тӀелаца, хаам бира регионалан чолхечу хьолан министралло. Кхоьллина оцу гӀуллакхан белхан тоба. Грозныйн ЧГТРК-но билгалдоккху, 250 стаг дӀатарван сацам тӀеэцна мухӀажаршца болх беш йолчу федералан штабо аьлла. Шелан кӀоштан Эвтарахь йолчу Могашалтай Горный Ключ лагерехь охьаховшор бу уьш. Иштта Палестинера мухӀажарш тӀелацар дийцаре дина Дагестанан министрийн кабинетан кхеташонехь. Цуьнан куьйгалхочо Абдулмуслимов Абдулмуслима дӀахьедина, 200 герга стаг дӀатарван аьтто хир бу республикан Карабудахкентан кӀоштара Лезет санаторехь, ХӀинжа-ГӀалара Дельфин олу хьешан хӀусаман комплексехь. Буьйцурш къаьсттина Оьрсийчоьнан бахархой хилар Дагестанера официалан хаамашкахь билгалдаьккхина дац. Амма царна улле бевлла болу гочдархой тидаме эцча, хила тарло царлахь Ӏарбойн бахархой а. Соьлжа-ГӀалара гӀо Кадыровн фондан чоьтах хьажийра, амма и дӀакхачориг Оьрсийчоьнан МЧС-ан кема дара. Оцу кепара Кремль генаяла гӀерта палестинхошна гӀо дарх, бохура дуьненан юкъарчу Transparency International цхьаьнакхетараллехь. ХӀинжа-ГӀаларчу антисемитийн къепедацарш хиллачул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан а, Израилан а юкъаметтигаш талхарца доьзна хила тарлора иза. Цундела и гӀо бусалбанашкара бусалбанашна леррина Нохчийчуьра хьежадо, бохура Кавказ.Реалиин сайтана еллачу комментарехь Оьрсийчуьрчу Transparency International куьйгалхочо Шуманов Ильяса. Мне кажется, что вот такое дистанцирование... Дуьненан юкъарчу аренехь къаьсттина статус йолчу Кадыровгахула и орца хьежорца оцу хьолана генаяла гӀерта Кремль. Вайна гина ма-хиллара, юьхьанца и гӀо оьрсийн ду олий билгалдоккхура. ХӀинца Кадыровгахула хьежош долу и орца дийцаре дича, иза оьрсийн официалан Ӏедалера дац, билггал цхьана субъектера ду ала йиш хир ю церан хӀинца. Но со стороны вот отдельных субъектов. Бусалбанашкара къобалвар оьшу Нохчийчоьнан куьйгалхочунна, амма махкахь ГӀазза декъерчу бахархошна тӀехӀуттуш барамаш кечбайта лууш вац иза, бохура Гуьржийн Рондели фондехь. Иштта республикехь ца магайо Палестинан байракхаш, стикерш, бохура оппозицин Нийсо телеграм-канало. Гоьваьллачу шина блогерера, спортхошкара Тамаев Асхьабера, Эмиев Ӏарбигара бехк баьккхина спортан, кегийрхойн политикан министро Ибрагимов Ӏийсас. Ӏедало бахарехь, шеконе роликаш яьхнера цара. Цу шимма а дош делла, нохчашкахь товш йоцучу роликашкахь кхин цкъа а дакъалоцур дац шаьш шимма аьлла. Нохчийн къоман сий, яхь йойуш интернетехь лелар магийта йиш яц, шога барамашна дуьхьал бохург бу и динчун, яздира Ибрагимовс шен телеграм-каналехь блогершца цхьаьнакхетар хиллачул тӀаьхьа. Ша урхалла дечу министраллица юкъаралла лело лаам хиларх хаийтина цара. ТӀейогӀучу заманахь шайн бизнес-проекташ шеконе рекламаш а ца йохуш кхочушйийр ю цара аьлла тӀетоьхна цо. Иштта Ибрагимовс билгалдаьккхина, нохчийн къоман векалш шаьш миччахь белахь а, церан бакъо яц ойла а ца еш хӀума лело. Дукха хенахь дуьйна схьа дӀахӀиттина ламасташ шеконе дахка а. Стохка марсхьокху баттахь нохчийн Ӏедалхоша блогершца хиллачу цхьаьнакхетарехь аьлла дешнаш ду уьш. Иштта цигахь вара Тамаев, Эмиев. Стен бехкаш даьхна блогершкара хоуьйтуш дац. Эмиевс тӀаьххьара Инстаграмехь хӀоттийна пост кӀира хьалха ю. Трэш-ролик олург ю иза, Тамаев Эмиев юкъахь волуш яьккхина. 10 миллион сов агӀоне язвелла Тамаевн аккаунт карарчу хенахь дӀакъевлина ду. Марсхьокху баттахь Кавказ.Реалиин сайто дийцира, кхерамазаллин интернетан лигин куьйгалхочо Мизулина Екатеринас арз дина Тамаевна дуьхьал антимонополин гӀуллакх долорах. Цуьнан телеграм-каналехь онлайн-казинон реклама ярна. Карарчу хенахь телеграмехь цхьамогӀа каналаш ю Тамаевн, Эмиевн цӀарах пайда оьцуш, азарте ловзаршна рекламаш еш. ГӀиргӀазойчоьнан кхело апелляцехь махкара аравалар тӀедожийна Нохчийчуьрчу вахархочунна Мовлаев Мансурна. Хьалхо ялх баттана набахте хьажийра иза низамехь доцуш доза хадорна. Амма адвокаташа Мовлаевна мелла а лакхара хан тохар доьхура, иза Оьрсийчоьнна дӀа ца валийтархьама. Жима стага бохура, нагахь санна ша оьрсийн Ӏедале дӀалахь, Нохчийчохь вен кхерам лаьтта шена. Цуьнан адвоката Автандил Бакыда дуьйцу оцу хьолах лаьцна. Казалось бы, да, и прокуратура, и мы, а зачем? Прокуратуро, цуьнан адвокаташ долчу оха а Мавлаев Мансурна мелла а лаккхара хан тохар доьху, амма цо ялх бутт набахтехь баьккхина хилар тидаме эцна кхело. Цундела иза оцу кхелан зал чохь маьрша ваьккхира. Иза ураме аравелира, цхьамма а дӀа ца лецира иза. Не задерживал, он абсолютно свободно вышел на улицу. 27 шо долу Мавлаев Мовсар тхэквондон спортан мастер ву. 2018-чу шарахь инженер болх беш вара иза Чеченэнерго компанехь. Цхьадолчу зорбанаша а, иштта нохчийн оппозиционераша а бахарехь, 2020-чу шарахь кхо шо тоьхнера цунна меттигерчу Ӏедална критика ярна. Делахь а муьлхачу артиклехула цунна таӀзар динера хууш дац, кхелин сайта тӀехь оцу кепара бина сацамаш бац. Мавлаев 2022-чу шарахь хенал хьалха маьрша ваьккхира, амма марсхьокху баттахь юха а вигира иза Нохчийчуьра Шелан кӀоштан ОВД-н белхахоша. Ша цхьайолчу къайлахчу набахти чохь латтийнера, амма каелира шен цигара вада, бохура Мавлаевс. Стохка кхечира иза гӀиргӀазойчийн карахь цхьа а кехат а доцуш, яздора оцу махкара 24 олучу сайто. Экстремизман гӀуллакх долочу Оьрсийчохь Мавлаев лехамашка велла ву. Терроризман бехке хетарг вийна гӀалгӀайн Сунжахь, иза лаца хьийзачу хенахь аьлла хаам бина пачхьалкхан Интерфакс агенталло, регионера полисхошна тӀе а тевжаш. Лазийна цхьа белхало, республикера къайлахчу сервисан урхалло дӀахьедина, тӀемалочун гӀо деш хиларг вер тӀечӀагӀдо шаьш аьлла. Леррина операци яцара иза, вуьшта иза лаца гӀертара тхо. Амма иза герз детта волавелира. Собаран белхало лазийна, билгалдаьккхира Кавказ.Реалиин сайте еллачу комментарехь регионера хьасто. Цо бахарехь, ФСБ-н ницкъаш лоцуш вара иза, собаран белхалоша гӀо а деш. Къамел дечо билгалдоккху вийначун цӀе Ганиев Хизир ю аьлла. Цунах шеко яра стохка бӀаьста ГӀалгӀайчохь цхьа могӀа тӀелетарш динчул тӀаьхьа. ХӀетахь лаца кхайкхинера 33 шо долу Гуражев Амирхан, 35 шо долу Оздоев Адам. Вийнарг цу шинна а гӀо латтийна ву бохуш шеконашкахь хиларх дуьйцу. Вийначу Ганиевн агӀор хиллачух лаьцна комментари яц тхан редакцехь. Оханан баттахь ГӀалгӀайчохь вийра полисхоша тӀелетарш дина ву аьлла виъ стаг, кхин а шиъ лецира, исс лехамашка а велира. Оьрсийчохь терроран лерина йолчу ДАИШ-хойн тобанан декъашхой ду шаьш аьлла дӀакхайкхийна бохура байинчара. Оьрсийн Ӏедало дӀахьедо цунах лаьцна тоьшаллаш ца далош. Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоьалгӀа йоӀ Кадыров Табарик Соьлжа-ГӀалин «Такси» олу организаци схьайиллинарг хилла. Карарчу хенахь официалехь 12 коммерцин компанин долахо ю иза. Пачхьалкхан юридикан нахана хӀоттийначу реестрехь яздина ду цунах лаьцна. Соьлжа-ГӀалин таксин «Ирс Групп» компанехула куьйгалла дора хьалхо Кадыров Табарик. Амма хӀинца оцу кехаташкахь хийцамаш бина. Уставан 75% капитал хӀинца Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀан долахь ду. Амма цо дола деш хиллачу «Ирс Группан» йисина 25%. Цул совнах компанин директор хийцавелла. Мехтиев Салманан меттиг дӀалаьцна хӀинца Кутрашев Расула. Цуьнца цхьаьна цо куьйгалла до КадыровгӀеран дай баьхначу юьртахь регистраци йинчу «Торгбизнес» фирмина. Марсхьокху баттахь дийцаре даьккхира 29 шо долу Кадыров Табарик «Берекет», «Тинал», «Минутка», «Альпийские луга» компанеш йиллинарг хиларх. Цул хьалха «Ирс Групп» фирмехула дола дора цо царна. Кху шеран стигалкъекъа баттахь Нохчийчохь йолчу Оьрсийчоьнан Яндекс Таксин компанин тарифаш шаьш йолчул кхузза язъелира. Нохчийн оппозицин жигархоша бахарехь, иза доьзна ду меттигерчу кхечу таксин компанешна дуьхьал кадыровхоша йинчу рейдашца. ХӀинца Соьлжа-ГӀалахь болх беш ву масех таксин меттигера оператор, царах уггаре йоккханиг лоруш ю «Грозненское такси» фирма. Цу тӀехь ас дерзадо. Нохчийчоьнца боьзна коьртачу хиламашка ладуьйгӀира аша Маршо радион хӀора кӀирнах арахоьцучу подкастехь. Тхуна гӀо дан лаахь, аша ладоьгӀначохь лайк йилла, комментаришкахь шайна хетарг язде. Подкаст дӀаяьхьнарг вара Хамзаев Курбан. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.